twako turavuga ku gice cya ku murongo gatatu avuga ngo kuko uwo uhoraho akunda ari we akangira kandi aramagura uwo yemera wese ko ari umwana wiwe. Ico mukwiye kwihanganira ni ugutozwa indero nziza Imana ibagirira nk'abana bayo. Two turavuga ko ngo ntimukababazwe nuko muriko muratozwa indero nziza, kuko tuzi yuko ngo abatozwa indero nziza ni abana bayo, ntabwo ari ibivyagwa. Ngo ariko nimba ngo ariko namba mudakangirwa nk'ico abandi bose bakorerwa, ngo muri ibivyagwa ntimuri ubura bwayo. Ngo nubwo nimba mudakangirwa mwanka ikangiro c'Imana, ngo ntabwo muri abana b'Imana, ngo muri ibivyagwa. Ico numva nosha gusigura ku kivyagwa nubwo mbona binguraho gato, ariko nibaza yuko ikivyagwa ni umwana ashobora gutungirwa atari uwo muryango, ugasanga ni umwana ushoboye kuba utungiye mu muryango ariko atari uwawe, kuko igihe cose uzomubwira ati yewe mwana mbere ukuntu nuku azobona ko ari ukumwanka, azokora kumukunda. Ariko hagera igihe rero nimba uri umuvyeyi canke ugasanga iyo umuhanuye vyinshi ukabona ntibikunze, hagera igihe ukamureka. Niba numva ko ari uko abandi nabo mushobora kudufasha, ugasanga hageze bivuga ati okay, kuko atari uwanje ashobora kuba atari ko arantahura canke kunyumva, ugasanga uciye umureka, ugasanga ejo cagiye ibibazo kuko atumviye wewe mu mutwe yagumye avuga ngo ugira umva se mama wanje, uje se papa wanje, umva ntacyo bafise cyo kumbwira. Ariko ugasanga wari umuvyeyi mwiza uri kuramurira kugira ngo azogire ejo heza. Rero muri ico gihe iyo Imana nayo muri kino gihe ibivyagwa biriko tariko birumva iciri kurabibwira, nivyo bivyagwa ntabwo biri bura bwayo. Rero kuko kenshi iyo tuzi yuko ari nk'umwana wawe ari ubura bwawe, ugerageza uburyo bwose no gukubita ugakubita kugira abure ko yagerageza akakumva, kuko umwana wavyaye aragera igihe akagutahura. Ariko uwundi utavyaza kumabona yuko uri umwasi wiwe igihe cose, naho wamubwira ibintu kiretse uw'Imana yagiriye neza, kuko muri kino gihe hariho umwana wundi w'ahandi utavyaye ashobora kubera umwana mwiza, akakubera umwana mwiza nk'uwavyaye, akagutumikira, akakubera, akumva impanuro zawe, akagufata nk'umuvyeyi. Ariko n'uwundi azokwama abona yuko utari igihe cose, kuko ni vya bintu tuba tuvugana hariya bivanye na ya mico twakuriramwo na zaki na vya bintu bwa buryo twarerewemo bwose, bituma usanga biye byose bigenda bigafata umuntu ashe gutahura avuga ati uyu muntu se ibintu ariko arambwira bifitiye akamaro kahe ejo hanje haza. Kuko nubwo byaba bintu umwe ari umuvyeyi atari umuvyeyi wawe, tegereza amatwi yawe wumvirize ico ariko arakubwira, kuko ashaka kukubwira ati ashaka kukubwira akakubwira ati mwana itwara ubwenge ejo izogere kazoza keza, ukumviriza umva ati umuvyeyi arankunda. Kuko utagukunda wakurekera mu izo ngeso mbi zawe kugira ngo ubuzima bwawe bupfe, kuko ntabwo yarabaye kuvyaye. Ariko kubera imfura nziza akakwemera ahubwo ati mwana igenza uku, mutega ugutwi ahubwo umfata nk'umuvyeyi. Iyo niyo mpanuro nako mbwira ku bantu usanga mu mafamiye atari wabo. Rero handi ijambo ry'abantu dufatiye kuri ico ivyagwa nivyo niyo siguro numva nabi haje ku ruhande rwanje uko ivyagwa kiba gisobanutse. Rero ngo Imana iravuga ngo ntabwo murubura bwanje, ntabwo ngurubura bwiwe nguri kivyagwa. Rero mwene data nakwifuriza ko wabura bw'Imana ntubike ivyagwa, kuko nubike ivyagwa ukaba wundi wo gutonda, watonze mu ishengero, wararirimbye, warasenze, warahanuye, waravuze ubutumwa, wakoze ibintu biriya na biriya, ariko Imana yigeze kumenya mwene data uri kivyagwa, kuko ntiwigeze ukizwa, ntiwigeze uhinduka, wigumiye mu bintu byawe, ahubwo uronka aho uza kwinyegeza. Rero umuntu waje kwinyegeza mu ishengero, wewe waje kwinyegeza mu itorero, ntuhinduke, ukora vya bindi byose wahora ukora kera, utigeze uhinduka, uri kivyagwa. Rero nakubwira yuko umunsi wava mu cyo kivyagwa, umunsi ugaca bugufi imbere y'Imana, ukihana, hanyuma Imana ikakugirira neza. Kuki ndavuga ngo kandi twari dufise ngo badata b'imibiri baradukangira natwe tukabubaha, none ntituzorushiriza cyane kugororokera se w'impwemu tugahoraho.
hano ijambo ry'Imana yatubwiye ngo badata b'imibiri batuvyara baradukangira tukabubaha, umubonye wakoze ikosa wariruka ukinyegeza, umubonye aho guca ugahita kuvuga ati mbabarira nakoze ikosa nagize uku. Ngo nimba baso y'imibiri bakangira canke babakangira ukumva ko umutinye kubera iki mutakumva igikangiro c'Imana kugira ngo muzohoreho. Guhoraho nuko muzobana mu bwami bwo mwijuru, muzahunga rwa rupfu rwa kabiri. Rwa rupfu rwa kabiri ntuzorubemwo, aho ukazobaho. Niyo rero ngo kubera iki mutotinya igikangiro c'Imana. Wewe wa musambanyi kuko utotinya igikangiro c'Imana, wewe wa musuma, wewe wamwivye, wamwicanyi, wewe ukora ibidakorwa, ukora ivyaha kuko utokumva igikangiro c'Imana yakuremye ukacumva hanyuma ukihana. Mbega nimba abavyeyi bakuvyaye baragukangira ukabumva canke nibagukangira ukabumva, kubera iki utakumva Imana yakubumvye ukuri nyene ukayumva kugira ngo cyagihe uzohoreho uzobeho. Rero mwene ndakubwira ngo haguruka wiyumvire uvuga ute mbega ndi mu kibanza ikihe, mbega meze gute, kuko niyo utavyumva, niyo utahaguruka, niyo igihe cawe cyo kirarangira mwene data. Ngo kuko turi 10 avuga ngo kuko babandi badukangira iminsi mike nkuko bagomba, ariko we adukangira ikigira ikimazi kugira ngo dusangire nawe ukwera kwiwe. Yesu Kristo aturengere cyane. Kuko hano ijambo ry'Imana yatubwira ngo, hano ijambo ry'Imana yatubwiye ngo barya bo badatana bamama b'imibiri badukangira ikintu gito, kuko badukangira kugira ngo tuzobegire ubuza bwiza twiga amashuri menshi tumva buza bwongaha muri yisi, ariko ntabwo badukangira kugira ngo tuzobeho igihe cyose. Ariko ijambo batubwiye ngo ariko Imana idukangira kugira ikimazi cyo kugira ngo twame igihe cyose twera, kugira ngo bikunde, kuko ikiguzi cawe nuko kwama wera igihe cyose. Kuko ni utera igihe cyose ntabwo uzohoraho, ntabwo uzobana umwami wacu Yesu Kristo, kuko uwo Imana ari yera nayo izobana nabera. Rero ngo kugira ngo musangire kwa kwera kwayo, niyo mpamvu igukangira. Rero nimba utari kurumva igikangiro ngo wumve yuko wasangira ukwera kwiwe, ntabwo uri kumwe nawe, ntabwo uri umwana wiwe, ntabwo uri ubura bwiwe, uri kivyago. Nta gikangiro kiboneka ngo nta gikangiro kiboneka ko giteye umunezero ku kanya atari umubabaro, ariko hanyuma abamenyerejwe naco kibamira imbuto zizana amahoro zo kugororoka. Amen. Yesu Kristo ahabwe icubahiro. Hano ijambo ryatubwiye neza ngo igikangiro uwo mwanya ntabwo kiboneka kinezereje, ariko ngo kiboneka kibabaje kandi gifite ubabara, ufite umubabaro. Kuko turazi kenshi mwene data nk'umukristo, urazi ko duca mu bigeragezo byinshi, biba bikomeye, biba bibabaje, biba birimo amarira menshi, bimwe bwahinda kenshi, uba wumva utuntuye, ariko mwene data iyo gisohotsemo ugira umunezero kandi kikwamira imbuto. Kuko ikigeragezo iyo kivuyemo gitsinze, ndakubwije ukuri, camwe imbuto zihambaye. Urahinduka wowe ubwawe, ugahinduka ukavuga ati kuma vyayimeze uko Imana yashakira ibi. Uca mu kigeragezo gikomeye, wamara guca mu kigeragezo gikomeye wagisohokamo, ukagisohoka n'intsinzi, ugagisohokamo ufite amagifiti. Imana itanga amagifiti bene data, Imana itanga amagifiti akomeye cyane. Hari aho ugenda uranyuka kandi ukahanyura ubabaye, utunuye, urira, ariko usohotse ukaronka amagifiti, utanga gutwenga, ugashima, uvuga uti Imana ndagushimiye, ukarira amarira y'ivyishimo. Rero nababwira yuko ntabwo muze mutinya igikangiro, kuko igikangiro hari igihe nagiye mbivuga mu buryo bwo kwihana, ariko reka ndabisha mu yindi nzira. Hari igikangiro c'ibigeragezo ku bakristo. Numva mvuga ngo abantu ngo bihana ngo bagire, ariko hari igikangiro c'umukristo.
hari igikange, hari ikigeragezo ucamwo, hariho n'ikimara imyaka myinshi, hariho ikimara umwanya mutoya, ariko kiza gikomeye. Ewe urarira, ukatuntura, ukagira umubabaro, ukagira ane, ariko mwene data iyo ugitsinze, iyo udatsinzwe, iyo utsinzwe biba ibibazo, kuko iyo udubuye urasubiramo. Mwene data ndakwifuriza ko utodubura, aho nkakwifuriza ko womenya Imana ikagushoboza. Hari igihe Imana iri kukwigishirizamo kwihangana, hari igihe Imana iri kukwigishirizamo kwizera, hari igihe Imana iri kukwigishirizamo kwizera imbaraga z'Imana, hari igihe rero Imana iri kukwigisha, Imana irigisha, ikigisha guca bugufi, ikigisha guca bugufi, ikigisha ni byinshi, kuko turazi yuko umwana w'umuntu agendana kamere, ariko Imana ishaka gutegura neza kugira ngo za kamere zawe ziguheremwo, igucisha mu bigeragezo byinshi bihuriranye na za ngeso zawe ufite, kugira ngo igende kwigishirizamo. Iyo ugenda utsinda rero, ico hagitambuka haza ikindi mpaka. Hari ijambo hari indirimbo ivuga ngo muri ivyo yarivyo ngo nere ya kantike 38 irivuga ngo wamuncura ngo urondora umutima wanje, kugira ngo ariho akantu ze gace kavuga ngo wamuncura kugira ngo nshike igikoresho cyawe. Ewe Imana iragucura mpaka ubaye igikoresho ciza, ego gishimwa n'Imana. Rero bene data, ntimuze mutinya igikangiro c'Imana, kuko iyo kivuyemwo uba igikoresho ciza. Nico gituma kenshi usanga benshi batinya igikangiro, bamara gutinya igikangiro ugasanga bamwe baradeviye, abandi bafashe n'inzira, kuko Imana iragucura, irakwigisha, ukiga za kaminuza, ukiga ugaca za masters, ugaca hehe, kugira ngo Yesu Kristo nahabwe icubahiro. Imana yo mwijuru irigisha cyane. Imana yo mwijuru ihabwe icubahiro. Hariho ikintu kimwe cantangaje, ariko nzokwibabwira ubukurikiyeho, kuko ndabona video igiye kuba ndende. Ariko benda ndababwira, mugerageze muze mukurikirana ama video, kandi wihangane. Nabwiye ko nzadakora ntonto, muziheze, kuko mutazihejeje ntabwo mutahura ibiriko biravugwamo. Kuko mu ntango aba ari intango yo kuramukanya, aba ari intango yo gusenga, ariko inyamukuru ico Imana igwa kuvugana nawe ntaco babumvise. Nibyo ndiko ndababwira, bene data, menya yuko ikintu c'ukuri ntabwo muriko muraba muri bino bihe, ariyo mpamvu muriko mabwiwa muri ibi vyagwa mugizene, kuko mukeneye ibintu byayo bamukeneye. Ariko ndababwiza yuko ibinyene muriko muranga nivyo bikeneye kubaviramwo bya bindi mwifuza vyiza. Rero nimutaba amaso, hano rero ijambo ryatubwira ngo nta gikangiro kiboneka, yatwahejeje ngo nuko mugorore amaboko acitse, rudendevu n'amavi aregarega. Ngo nuko mugorore amaboko acitse, rudendevu n'amavi aregarega, kandi muharurire ibirenge byanyu inzira zigororotse, kugira ngo igihinyiza ntigikondoke ariko gikire. Hano rero bavuga ngo ni muko mugorora amaboko yawe yamagororera gukora ibyiza, kandi amavi yawe nayo yame afukama ahamagara Imana, ashima, ndetse usenga kugira ngo ubane neza n'Imana. Kandi amavi yawe ntaba amavi yo gukora ibindi, ariko amavi yo gukenguruka, yo kwama afukamira Imana. Kandi amaguru yawe nayo ngo yamagororotse, ntaza agenda akora ibibi. Amaguru yawe ntaza agenda mu mihana kuvuga isaku, amaguru yawe ntaza agende kwana akakora, ahubwo amaguru yawe bagende akora ubutumwa, avuga ubutumwa, akora imirimo y'Imana. Igice cyose Imana yakuremeyeho, cyose yaguhaye, kibe ikikora igikorwa c'Imana, ntihabe igice kiza gikora ivyo Imana idashaka. Ariko uyu mubiri dufite hano, urumva ngo n'urusengero Imana ituramwo. Ariyo rero nimba urusengero Imana yaguhaye rutunganye, urukoreshe ivy'Imana igomba. Imana yo mwijuru ibaho umugisha. Turabasaba yuko mwoza mukora subscribe, kugira ngo ibiganiro byacu bizoze
bibashikira ibiganiro ivyo biganiro vyanyu kandi azi ko bizogenda bibafasha muhagana muhezagirwa hama mugire share kugira ngo bishikane ku bandi kandi mwongere mukore n'amalike n'amakomantere mutubwire uko muriko murafashwa n'ibiganiro kuko ta komantere mugira bibonekana ko mutabiraba murabira ahantu mubiheza mukaraba akantu gatoya ntabwo mukuramo ibintu bagira ikimazi kuko ntabwo muvyitaho kubiraba rero nabahamagarira yuko mwakwitaho kubiraba kugira ngo mwumve ico Imana ivugana namwe Imana yo mwijuru ibaha umugisha turagushimiye Imana ku rukundo rwawe n'imbabazi turagushimira imigabo n'imigambi myiza Mana dufitiye turagushimiye Mana ukuntu twitaho n'ukuntu twitwararika turagushimiye ukuntu tuganiriza uko bukeye uko bwije turagushimira ko watangwa natwe gusozanya natwe dusenze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana yo mwijuru ibahe umugisha